Mass Duqqur. Iṭṭu, is ihenna lḥal, ma ira lxaṭer? Is tessent mad iyi-d-igan iḍarn dark a Ssi Bihi? Ssi Bihi, ini ḥenna ɣar Bihi. Tinit kra mad ax-issefraḥen. Lferḥ s ugayyu-ns ad ak-d-iwiɣ a Ssi Bihi. Nnack ak iqaddan ad tɛict waḥduk. Ḥetta yiwi-k bak n Ziz, idda s lemdint ifel-k. Umi nnack ak iqaddan a bedda tgt waḥduk. Ar managu? Wakk, wakk, a Iṭṭu. Iseggasen ayd asn-ttiniɣ tajemmaɛt-ad mas tgi kiwin ur illa. Ḥemmu, seqsa illi-m Yamna. Ar as bedda ttiniɣ tajemmaɛt-a. Mani ɣ sul llan ayt tmazirt? Kullu ifeqqiren lli gis illan mmuten. Mad sul gisn iɣaman? Baba, Dda Wakri, Lla Iṭṭu. Kullu ɣ win yaḍnin ftan, ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi, tngi nhella ddunit s lixert. Ini-as unḍḍam a bak n Ziz, idda ɣwad laḥ ɣwad kas kullu tnẓarraf. Waynni ma ɣ rad ɣamaɣ, a Sulil. Awa ixṣṣa-k ad teskert zzman-nnek ɣ man ur yaggugen. Ayenna k-ixṣṣan hati dari. Ma teskert taɣuri a Bihi, waḥeqq Ṛebbi ar sul tumt, ad tmessaḍ Ṛebbi rrula tawuri-nnem. Hiyya teqbel sul Yamna a sidi Ttahel. Mad a wariɣ Yamna? Nekki d-ik a ra ismun ussan. Waḥeqq Ṛebbi ur k-ittawi ḥetta yan abla nekki. السلام عليكم. السلام. عبو، أبقى تجي. أبقى تجي تدمو. بس جاي. الحمد لله. بس الحمد لله. Ha, illa ukan dari kra mad ak-d-ttiniɣ. Iger mi tɛebbu. Ya lpurṭabl mliḥ iga win berra. Kullu is gis illa. Tla gis l'appareil. Tili gis lkamira. Yili gis lpil. Ṣud rradyu ma ɣ a tsflitt i tmazirt. Yili gis a sidi ḥnanu ula lmakina n leḥsab. Ur gis tlla lmakina n leḥsana? Uhu, lmakina n rrwak gis illan. Qqen imin. Mani, hiyya ra teqqed ɣ-tazzanin. Sir a lalla fk-iyi ttisaɛ nṣebbeḥ f Ṛebbi. Yan ak-innan. Is rad dik bḍuɣ, hann ifka-k-tt i lekdub. Nekk a ra k-yawi, nsmun ussan-nna. Wakk, wakk, a ɛibad Llah, ma ggigira leḥramat. Sir fk-iyi ttisaɛ a lalla. Cura, wa Ssi Bihi. Balak a lalla. Cura wa helli. Sir, sir, sir. Wa Ssi Bihi. Zid, zid, zid. Cura. Ssi Bihi. Cura wa helli. Hann ur ra yili abla ɛla xir. Rẓem helli kiyyi, rẓem, rẓem. Wa Ssi Bihi. Hann a Dda Muḥ ur ra ttafd zud lhemza-ya. Hiyya ttafd daxel bnac zintider. Ya, lewraq n ṣṣḥanin. Ḥdur baɛbu. Ma sul isker illi lfilm n Muntaṣir iḍgam, ur akk gis tferrjaɣ. Wa ixṣṣa ẓẓat mad as sul ijɣan tadxulud. Sent ultma-s lli n Muntaṣir Xadija mad as-nsker? Mad as-tsker? Tjemɛem dax f medden? Uhu, ya baba-k n Ziz, ya lfilm turki kan nadder. Hiyya ḥetta laflam n ayt Turkya ɣilad ar zrayn ɣ tilifizyun? Yyah, ar gis ttilin, max ur jju gis ntferrj? Uhu, hiyya ɣ nkemmel kullu lmacakil n ayt Miṣr d win Lmiksik, nurri s win ayt Turkya d ntnin, mnck n lḥelqa ad la yttilin ɣ lbakuran? Illa wali ɣ tili 600 ḥelqa. Ay, ay, ay. Hiyya ra gis tferrajt a lla ijjar dix temmut, tlekm-ik min Racida, tseqsat tsula mani ilekmen. Ɣar ad aɣ-irḥem Ṛebbi, imma ur gin ɣ iffuɣ umya. Ini ay baba-k n Ziz, ur ta tufit kra n tmeɣart ɣ lemdint, ad aɣ-teskert kra n tmeɣra ifejjijn. Awa ma rad am-nniɣ a lla ijju, ufiɣ tamɣart, waynni tjla-yi tgemmi-ns.